Manipurli Kuki-Zo naobingna Union Territory poda khalei chi sākapai maningmana kachi Union Home Minister na hānghaira. Ukhrul kala Kamjongli International Women's Day mayonhaira, shanao san akha eina akha katom ngarok khavai kasat haira. Leikhayang athor, aja Tangkhul Express TV wui pao Ringyaophi Ningshen ina pāmida lei. Paobing maisai eina nganāngarumsa. Manipurli Union Territory status eina administration ngateida mikhavai Kuki-Zo naobingna poda khalei chi Centre na mayangsangmimara kachi Home Minister Amit Shah na hānghaira. Poda khalei chi ngasan kapai maningmana jihaira. Maram hi Shah na Governor A.K. Bhalla kala state wui key officials bingli security review kazipli hānga kachi media pao shoka. The Tribune wui pao athishurda achahon tarik 1 thang Shah na thānda kazip kapam chili Kuki-Zo na poda khalei Union Territory status khalei separate administration chi negotiate masākapai issue na kachi ngaririk hānghai kahaina jida lei. Union Home Minister na kazip chili Suspension of Operation, SoO agreement li khalei armed group members bingwui maramla hānga ji. SoO li kazang group bingwui mibing yaruipamli khutlai singlaga kazatbing saikora kachichāwui designated camps li hanung phalungra, kala athum yaruipamli khutlai ngathānlaga zatsā theiakha athumli saklāk eina sāra kachi Shah na hānghaira. Manipur eina Myanmar ungvā kasā mibingwui machut police na mathālāk eina theiphalungra kachila Home Minister na zizi khami leida Myanmar wui eina Manipur rākazangbing Inner Line Permit, ILP wui hapta akha khami atam chili lāngda mapam khavai yangsang phalungra kachila hānga ji. Kala kum khani kananai rot khamaratli sāza kahai khorumshim saikora thakta semkaluishit khavai state administration li zizimihaira kachi hānga. Kazip chiwui eina state li hanungda Governor Bhalla na State Chief Secretary Prashant Kumar Singh kala DGP Rajiv Singh, Security Advisor Kuldeep Singh, paramilitary officials bingli ungngasopamda Union Home Minister na zizi khami mi chi unghānghaira, chiwui athishurda pheikar khuikhavai hānghaira ji. Okathui apam ngatateidali aya International Women's Day mayon ngarok haira. Shanaobingwui zimiksho khamayon Ukhrullila Participatory Action for Sustainable Development Organization, PASDO na makhokmida aya Zimik Plaza li kazip khuikāya. Accelerate Action kachi tuikuili pheisinda Tangkhul Shanao Longwui President sākasā Veronica Zingkhai kala TPCA Women Secretary sākasā Chonchon Khaping na resource person sāmiya. Veronica Zingkhai na khamatuili shanao san akha eina akha katommi khangarokwui mirinli okthui khavai kasat sanga. Chonchon na khamatuili shanao kachiva ichichāwui kathem kashap leisera kachi kasat sanga. Shanaobingna society wui alungli kaphā ot ngarut khuida leiakha chi reikasang society akhana da Chonchon Khaping na machān sanga. PASDO wui Executive Secretary Khansingpi M Shinglai na keynote address mida kazip chi mapung phālāk eina kupsanga. Beti Bachao, Beti Padhao wui zingkum 10 kakashung machutli ngasunda Ukhrul District Administration na International Women's Day mayon haira. Angarān angi chi Ukhrul District wui ICDS Cell, One Stop Center kala District Hub for Empowerment of Women li ngashikta rungkhamina. Angarān angi chili Ukhrul DC Ashish Das IAS na masowa sāda vāzanga. Kamjong District wui CMO Dr. Lucy Tuidang la vāzangda shanaobingwui zimiksho mayon kaphokwui thotchan pheichitheiya. DC Ashish Das na khamatuili District Administration na Women Empowerment li katomra, shanaobingwui vang katam kashilila katomra da hānga. Kala shanaobingli pangshap khami Women Empowerment wui mission li sharuk khuikhavai Ukhrul District wui richumnao saikorali khangahot sai. Mashun eina kharing shanaoli mayākhangai kala kakatom phongshoka. Angarān angi chili Echo School of Music wui katamnaobingla laa sāchithei kala piano khongchitheiya. Kamjong shongla Beti Bachao Beti Padhao wui zingkum 10 kakashung eina ngasoda International Women's Day mayon haira. Angarān angi Town Hall, Phungyar Headquarters, Kamjong District li khuikāda International Women's Day chi Mangashong Muivalu, shanao san saikorawui vang kaji tuikui azingli mayonna. Beti Bachao, Beti Padhao, BBP scheme wui eina fund mida ngarānangi chi Kamjong Deputy Commissioner Rangnameirang Peter IAS na katom khami zangda ngarānmiya. Kazip chili SDO Phungyar Nimi Azingungshi Khamrang, Specialist OBGYN and Nodal Officer, Maternal Health Kamjong District Hospital, Doctor Sangchungla Keishing, Lawyer OSC Kamjong Augustine Shokchui, Phungyar Village Headman, CSOs, Phungyar Town Planning Committee, Phungyar Shanao Long President, Anganwadi Supervisor eina workers bing, One Stop Center Kamjong wui staff eina workers bingla vāzanga. SDO Nimi Azingungshi Khamrangna Beti Bachao, Beti Padhao haokaphokwui maram kala scheme china naoshinao shanaobingli katam kashi, financial independent kala gender equality wui mangā eina katom khami kankhana maram pheichitheiya. Doctor Sangchungla Keishingna PCPNDT Act and Menstrual Hygiene for Adolescent Girls maramli pheichitheiya. Shanaobing periods atamli khalatta maintain kasā kala sanitary pads mathāda kaher maramli hāngchitheiya. Augustine Shokchui, Paralegal OSC Kamjongna Protection of Women from Domestic Violence Act 2005 kala shanaobingwui vang legislation khalei maramla matuiya. Domestic violence kashok tharan kathāda ngahānkara kaji hāngchitheida, chikathā case samkaphang tharan One Stop Center maningakha Women Helpline 181 li sāvākhavai hānga. Kazip chili ICDS Cell Phungyarna pheichak sāchithei, Shanao Long Phungyarna khararla sāchitheiya. Adolescent shanaobingli sanitary pads yaomi kala OSC Women Helpline 181, Child Helpline 1098 wui maram pamphlet la yaomiya. Zimiksho chi khamayon machut sāda athumna thingrong lingkasang ngarānangila khuikāya. Ngarānangi chi Kamjongwui District Administration, ICDS Cell, Forest Department wui katom khami zangda One Stop Center Administrator MK Chanchuilana coordinate sāmiya da Kamjong DIO na pao mishoka. Bhoi shongkhala shilā kahai otshot akhali mi phangā thihaira, phangā sāzahaira. Aya tarik 8 ngashun Bhoiwui eina Longpi vākhavai zatkasā gari accident shokta shanao kathum mayarnao khani mawon sāthuihaira. Pao samkaphang athishurda Bhoiwui eina NTNBA Mission Center Longpili Mission Secretary sākhavai Reverend Mayonmi A Shimrayli vākathā church ot kasānaobing Bolero camper garili tongzat kasāna. Gari chi brake shoida Bhoi kongwui Laichaka kongra pamli accident kashokna chi. Aya ngayā eina tangda ngathing kakhui athishurda accident apam chili thisang kahai chi Bhoi Baptist Church wui Women Chairperson Martha Alungnao, Women Secretary Yaruichon Nirai, pianist Mazanthei Maluk kala choir member Peacenao Raising athumna. Sākazāli kazang Shangreihao shatsangli ngahālaga makankhuirar thuwa. Kala shat chili sākazā mi phangā arishangli ngahāda lei. Kala shat chi wuk khananglāk kahai otshotna da BJP spokesperson former MLA MK Prisho na kakhanang maringkaphā phongshoka. Kala shimkhurbingwui vang seihā sāmida lei kaji hānga. Kala sāzā kahaibing chili saklāk eina JNIMS arishangli ngahānmida lei kaji hāngda mi katongana seihā sāmisa kaji MK Prisho na hāngchiphunna. Otshot chiwui vang All Tangkhul Naga Baptist Elder Forum na condolence mida kakhanang kachot phungrumda khalei phongshoka. Kala khamā sākazā samphangda arishangli ngahāzatda khaleibing saikora thakta ngahākakhui samphangda shimli hankhaung ngasāranu kaji former chiwui seihā hāngchiphunna. Bhoili shokkahai china maram sāda aja ngathor NTNBA churches kachivana seihā kasā eina ngasoda offering khuimi khavai ngathong haira. Kala kachikathā church la individuals eina ngachon khangai leiakha NTNBA wui office li pao mipaira. Maningakha Finance Secretary GPay number 8119958036 li ngahānvāmi khavai association china kapishoka. Bhoi otshotli ngasunda RKL wui President Paomina shongfa zakashili yangsang miran mayangsang khamili makhamayā phongshoka. Concerned departments na kathāka pheikar khuimida issues ngahāhāng leida khalei chi yangsangmi khavai Raphei Katamnao Longna kathong haira. Ithumwui mibingwui mirin jeopardize masāngasakpaimana kaji hāngda atam zangkhamila pheikar makhuikhamili machimimara kaji hānghaira. Safety standards kashung khavai PMGYS shongfa infrastructure thakta access kala repair kasā demand sāya kaji RKL President china hāngsanga. Manipur shongfa khaung khavāli kahap malei khavai sāda NH2 Chanre Shomithang Kangpokpi shong yaruina khamda security li khangaruk samphanghaira. Manipur State Transport MST bus service Churachandpur eina Senapati wui aya haophokmiluishita. Garibing chili security ngasomida aya Tulihal Airport wui eina zatphoka. State na transportation service haophokluishit kaji hi shongfa khaung khavāli kahap malei khavai Union Home Minister Amit Shah wui zizikhami athishurda kasāna ji. Kha pao athishurda MST bus bing chi mi chungda katong matheimana. Churachandpur shong khavā transport service kahap maleila vāhaowa. Kha Senapati shong khavāli Kuki-Zo groups na Kangpokpi district li kakham leihaowa ji. Protest kasānaobingna security convoy kala buses chili ngalungkui tamda kazat chi hapkhano haowa. Kangpokpi Bazar li mi tarākhana MST bus chi kham khavai sāda shongfa lungli gari khang thotlaga pam khamhaowa. Kala chi security force na vāyangsangmiya kaji IT paoli samphanga. Kangpokpi District Kambiphai pamli rot khamarat chi kham khavai security force na lathi charge, tear gas shells kapshok kaji. Kangpokpi District NH2 li chithāda security force eina khangarukli mi kaikha sāzihaowa kaji IT paoli samphanga. Federations of Civil Society, FOCS na chingri kahai rally kazatli state sorkarna khamayā mamimana da state police na khamhaowa. Police na kahāng NH2 li kazatli kakham maleimana, kha security maramwui vang sorkarna MST bus ngarānkhami chi eina zatki kajina. Chithāda sāda rally chili private gari zatkasābing state police na khamlaga hanngasakhaowa. Federations of Civil Society, FOCS na Union Sorkar tuitakli katomda NH2 li peace rally zatkasāna ji. Athum Kabo Leikai War Cemetery North AOC ngalem Imphal li aya ngathor pung 9 shikhali rally chi haokaphokna. FOCS President Manihar na kahāng, rally chi chingri khavai chānpao ngayao khavai kasāna. FOCS na banner la philan khangda hailaga rally zatkhavai sai kha police na khamluida Chanre chili zatra chiakha state transport bus ngarānkhami chili tongkhavai hānghaowa ji. Rally kazatli police na kakham chi Union Home Minister wui zizikhamili makashurna da FOCS na makhamayā phongshoka. Okathuiwui hakmeikap kachi lansinrin ngasākhavai muivā mamanda India ngaleiwui ot kasāli shanao san sharuk kakhui mataisangkhavai President Droupadi Murmu na kasat haira. International Women's Day khamayon Women and Child Development Ministry na makhok khami National Consultation kazipli Murmu na matuiya. Katam kashi kala otpamli mayarnaoli khami akha shanaoli apong ngaraichā khami darkar sāya da President Murmu na hānga. India na world third largest economy ngasākhavai mangā phaikar kakhui akha workforce li shanao san sharuk mataisang darkar sāya kaji President china kasat sanga. Latluida ajawui khamataiya paobing. Manipurli Kuki-Zo naobingna Union Territory poda khalei chi sākapai maningmana kaji Union Home Minister na hānghaira. Ukhrul kala Kamjongli International Women's Day mayonhaira, shanao san akha eina akha katom ngarok khavai kasat haira. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahai zimiksho ngasāserranu.